أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан бусалба вежарий, йижарий, махкахой. Вай кхоьллинчу АллахӀа шен къинхетамах ма дохийла вай кху дуьненахь, къематдийнахь. ХӀинца тахана сан вистхила оха Берлинехь долу иштта хьуна хӀоьттина долу хьал, иштта хьуна Ӏаьрбашца нисделла долу дойна хьокъехь хир ду. Тхо хӀокху Берлинехь дуккха а нохчий а ду, баккхийнаш а бу, кегийнаш а бу, оцу хӀуманна чӀогӀа бала болуш а бу, дона, арадолу вовшахкхетий, дона, оцунах дегадоцург, дона, вовшийн, дона, дагадовлуш а, цунах дерг хӀун дича, муха дича, дона, гӀоле хир яра, бӀегӀийла хир яра вай, дона, иштта нахана гӀала атта ца хета агӀо, муха нислур яра боху хӀума дийцаш ду, дона. ТӀаккха и болх, дона, оха, дона, хӀинца сийсара вовшахкхетта, кегийчу нахана тӀе а биллина, дона, Зелимха бохучун шиъ, мила вара, дона, Ӏела бохуш волу шинний тӀе а биллина бу, дона, иштта Ӏаьрбо, дона, Таха бохуш волу цунах, дона, дӀа а кхетий, цаьрца царна оцу, дона, довхош хьалхабуьйлуш болчаьрга дӀа а тӀе а гӀой, ма хаьа иштта, дона, дегадоцург, дона, дӀахаийта. ТӀаккха вай вешан, дона, атта хетар долчу агӀор и хӀума, дона, дуьтур дац. ТӀаккха цунах дерг, дона, муха ду, юкъаметтиг дӀа лелош ду, дона, иза, дона, гӀеххьа дика дӀайоьдуш ю вай, дона, атта ца хетарна агӀо цунах нисъян гӀерташ до. ТӀаккха хӀинца юкъа йолу хезаш цхьацца хӀуманаш ду тхуна, дехьа-сехьара а, дона, нах, дона, иштта вовшах бетталуш бу. ТӀаккха кхуза кхайкхинчу Ӏаьрбоша кхайкхина шаьш, я хӀун яздина юкъадовла аьллий, вукхара аьллий бохуш. Кхуза хьа а волий, кхечу бахана пачхьалкхера хуьлий, я кхечу гӀалара хуьлий, хӀокху Германера, дона. Кхуза хьа а дуьйлий, дона, кхузахь долуш долу хӀуманна юкъа а ма гӀерта. Оьшуш хилахь, нагахь санна тхайша ницкъ ца кхочуш хилахь, дона, накъостий оьшуш хилахь, оха хоуьйтур ду шуьга. Нагахь санна оха ца оьшу, дона, кхуза дахка, дона, тхо кхуза ларош дохка бохушехь, дона, бахка а баьхкина, милла а велахь, башхалла а вац, кхуза хьа а веана, оха лелош долу гӀуллакх, дона, чолхе даккхахь, кхунах цхьа зен-зулам долуш агӀо нислахь, цаьрца Ӏаш доцург дина я аьлла, и хӀума, дона, дӀахаийта лаьа суна. Оцу кхузахь и хӀума ден долчаьрга и гӀуллакх, дона, царна тӀехь хир ду, я цаьргара жоп доьхур долуш ду, уьш бехке хир бу. Варлийлаш, дона, чӀогӀа доьху шуьга, дона, кхуза хьа а ма гӀерталаш, кхузахь долчу хӀуманна юкъа гӀерта а ма гӀорталаш, хӀара хӀума оха, дона, цара ма-аллара, дона, под контролем олий иштта дӀадоьдуш ду шуна, кхузахь долчу Ӏедал а, дона, вай, дона, бо лелочунах, дона, вовшахкхеттачарна тӀе а баьхкина, шайн накъосталла шайна оьшуш, шайгара оьшург шаьш дийр ду, иштта дика ду шу вовшахкхетта, аш шайн кегийчу нахана, дона, дола деш ду бохуш, дона, оцу хӀуманна баккхий беш, иштта шайн баккхий бер тхоьга хьа а хаийтина шуна. ТӀаккха кхузахь, дона, хьа а баьхкина, нагахь санна, дона, тхуна ца хууш баьхкина а, дона, кхузахь цхьа хӀума лелош хилахь, дона, оха кхузахь вовшах а кхетта, кегий нах вовшах а, дона, баккхийнаш вовшах а кхетта, кхуза баьхкина болу нах, дона, гӀалара, дона, цӀа а хьовсор бу шуна шайн гӀала. Кхуза ма дуьйлалаш, дона, варлийлаш, ма дуьйлалаш, ма талладелаш хӀара гӀуллакх, хӀара чолхе ма даккхалаш, дона. Юха а боху ас, дона, оьшуш хилахь, юха оха хоуьйтур ду шуна, ма дуьйлалаш. ХӀара, дона, цхьа гӀуллакхана боху аьлла, дона, вочу балхана бохурш нисбала тарло дела боху ас, дона, хӀара иштта чӀагӀдина, дона, дагийна, дона. Вай кхоьллинчу АллахӀа лардойла вай, ша реза волчу Дала къинхетам бойла вайх. Салам-маршалла ло. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.